لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال. Ялсаманен чу вуьгуш хила долуш долу, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал а даьккхина хила долуш долу Ӏибадатех и, иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен тӀехь суннат а дина, вай сутара а дина хила долуш долу белхашех ду АллахӀ Дела хьехавар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь омра до вайга Ша хьехаварца. Иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннатехь а, и АллахӀ Дела хьехавар дозалла дуьйцуш, вуно а дукха хьадисаш даьхкина. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا, боху. ХӀай ийман диллина нах! ХӀай Ша цхьаъ вина хила болуш болу Шен лайш! اذكروا الله ذكرا كثيرا. Ша дуккха а хьехавелаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша дуккха а хьехавелаш. Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь боху: ما عمل آدمي عملا أنجى له من عذاب الله من ذكر الله. Адам лай, адамо, адам доьзалхочо вай ду-кх уьш. Цо цхьа а Ӏамал, Ӏибадат дийр ма дац хьуна, шелла чӀогӀа жоьжахатенах и хьалхавоккхур волуш, АллахӀ Дела хьехаварелла. Цхьа а Ӏибадат каро ма дац меллакхчий а, жоьжахатенах шелла чӀогӀа хьалхавоккхур волуш Дела хьехаварелла, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела даимана Дела хьехош хила болуш болу нах а, уьш ша жоьжахатенах кӀелхьарбевр болуш бу-кх кхана долчу къематдийнахь. Ткъа жоьжахатен кӀелхьарваьлларг, иза ялсамане чу гӀур ву-кх. Дала царах дойла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша хьехавар марза дойла вайна. Цхьа къонах тӀевеара вайн Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо элира: يا رسول الله, хӀай Делан Элча, хӀай Делан Элча, إن شرائع الإسلام قد كثرت علي, бусалба динехь белхаш дуккха а бу, уьш дуккха а бу, делахь а шена цхьа боху бийцахьара ахьа, أتشبث به, эцунах тасалур вара ша, цу тӀехь Ӏибадат а деш ша, Далла дуьхьал вахар цу тӀе къахьоьгур дара ша, белхаш-м дуккха а бу исламехь, делахь шена гуттар а чӀогӀа цхьа деза Ӏибадат дийцахь а, элира Делан Элчане иза къонахчо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано хӀун аьлла цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. Дела хьехаварах хьайн мотт бакъ ма балийталахь, аьлла-кх. Дела хьехаварах хьайн мотт бакъ ма балийталахь, аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏибадаташ дуккха а ду, ламазаш ду, кхидерг ду, кхидерг ду. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза юккъехь, цо шега цхьа Ӏибадат дийцахьара ахьа, оцу Ӏибадатах чӀогӀа тасалур вара ша аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дела хьехавелахь, иза Дела хьехаварх хьайн мотт бакъ ма балийталахь, элира-кх цуьнга. Цуьнга аьлла ду иза, вайга массаьрга а ду-кх иза. Цундела Делан Элчан весет ду, вайга дина хила долуш долу весет ду, бусалба вежарий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано Дела хьехаварехь шайн мотт а мукъа ма битталаш боху вайга. Дела хьехавар хьокъехь, зикар дар хьокъехь Дала мукъалахь, иштта хутбангахь тӀекхочур ду вай, цигахь гуттар чӀогӀа дуьйцур ду вай, Дела хьехавар хьокъехь хьалха вай дийцам дийцинера иза. И Дела хьехавар а, вай дуьйцуш хила долуш долу ийман декъошех а цхьа дакъа а ду-кх иза. ХӀунда аьлча Дела хьехавар, иза АллахӀ Дела везар ду. Дела хьехавар Ӏаддитина, гӀийбат, бухӀтан, кхидерг, кхидерг, дуьненан къамел, политика дуьйцуш валахь, Дела Ӏадвитина, Дела хьехавар Ӏаддитина хьо кхиниг дуьйцуш валахь, цо хӀун гойту аьлча, хьан даг чохь дерг хьан гойту-кх. Дела вевзаш хила болуш болчу наха хӀун боху? Аса лайно деш хила долуш долу къамел цуьнан даг чуьра хьадолуш ду. Хазниг дуьйцуш валахь, диканиг дуьйцуш валахь, дог цӀена ду шуна цуьнан. Нагахь санна пайда боцуш хила долуш долу, эхартахь хуьлийла иза, я дуьнен чу хуьлийла иза, цхьа а пайда боцу къамел деш валахь, я боьха къамел деш валахь, иза цуьнан дега мах бу хьуна боху. Цундела Дала дегнаш цӀандойла-кх вай массеран а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везарехь дузийла-кх вай дегнаш, бусалба вежарий.